lôn bloe siteungoh ranté teuk hana siranté. Ha? Kon meunoe mantong mi kan ubena geubri di Allah nyan mantong tanyan kan. Ya, meunan. Jadi kan permohonan droeneuh bak soe taneuk sampaikan lé bah. Nyoe meuceukeut ngon kombatan nyoe meuceukeut nyoe. Kiban cara? Droeneuh pih mantong rot noe kan? Ya kan? Cicing siat nyoe. Oh, kata berat. Ya kan? Mantong rot noe. Ya kan? Bahkan ni hai mantong geupeutheun ya kan? Ya, ya kan? Ilôn han lôn ubah apa kan? Jih aneuk lôn. Aneuk lôn peutreun nyawöng, igob ka abéh teubiet, jih tinggai na sama abéh. Lhèe krek ma abéh droe. Hana geuubah mantong prinsip bak tingkat bak saat nyoe. Hana perubahan meubacut geuh pih keu peujuangan, biarpun ka hana lé aneuk geuh, ka syahid aneuk geuh. Gobnyan ureueng chik sidroe ureueng chik ureueng inong nyoe, mak daripada almarhum. Teutap ilôn keunan droe Aceh nyoe, aneuk lôn lom meuninggai di Aceh nyoe lam prang. Nyoe lôn, lôn, aneuk lôn. Nyan. Aneuk lôn mabök deungon agam miskin teman-teman. Nyan. Ibu aneuk lôn mak, mak demi kau perjuangan Aceh. Kan? Nyan. Adak ka syahid aneuk geuh, gobnyan teutap mantong dalam peujuangan. Bak saat nyoe, nyoe nyang geupeujuangkan. Saksikan siat. Nyoe nyang geupeujuangkan. Mantong dalam peujuangan. Nyoe dum keususahan geuh. Nyoe rumoh meunyoe ujeuen na tireh wah. Na tireh. Hah? Ié dalam. Hah? Ié dalam. Ié di dalam. Kon tireh. Nyoe sidroe mak peujuangan nyang laén dum mungken nyang hana teukuak di Aceh nyoe. Apabila hana beurani taneuk teukuak, maka ureueng nyan teupeundam seulama-lama jih. Bak soe keuneuk sampaikan? Nyoe meu'ah, siribèe meu'ah keupada rakan-rakan lôn banmandum, maupun nyang na di luar negeri, maupun nyang na di dalam nanggroe. Nyoe kali nyoe tabuktikan keupada mantan-mantan GAM, ibunda-ibunda mantan GAM, ayahanda-ayahanda mantan GAM, ananda-ananda mantan GAM. Kali ini buktikan bahwa orang itu harus disejahterakan. Jangan perlu dulu untuk masyarakat, enggak usah. Masyarakat dia ada haknya di pemerintahan RI. Ya, saya ulangi lagi, masyarakat ada haknya di pemerintahan RI, Republik Indonesia Ibunda Pertiwi. Tapi ibunda daripada anak-anak Gerakan Aceh Merdeka, ayahanda daripada anak-anak Gerakan Aceh Merdeka, ha? Itu semuanya anak-anaknya yang terlantar, yang pada saat ini tidak tahu arah tujuan, dan kombatan-kombatan yang tidak tahu arah lagi sekarang ini beraktivitas bekerja yang lebih cocok, yang lebih aman untuk menghilangkan, biar dia hidup nyaman. Cuba dulu macam mana. Nyoe nyang ka geupeujuangkan. Lheueh damé mulai lam prang susah geuh sampai 'oh hat nyoe. Nyoe bak soe taneuk lapor? Bèk peusalah geuchik, hana peue jak peusalah ilèe geuchik. Enggak usah disalahkan itu aparat desa, enggak usah. Ini duduk pun ini kan di tanah milik orang, numpang. Namun udah dikasihnya setengah rantai itu. Ha, sudah dikasihnya. Apabila ada bantuannya, rumah daripada pihak kita, ha, ada tempatnya, sudah dikasihnya. Nyoe ka pasti bi nyoe siteungoh rantai kan? Geutem teken teuk di geuchik kan? Nah. Geuchik-geuchik tu. Geuchik, Pak Keuchik sekalipun sudah tahu yang bahwa tanah itu akan dikasih untuk mamak daripada almarhum anak Siwah. Nama Sandi, setengah rantai untuk bisa dia membuat rumah yang layak huni. Sekarang nggak layak rumah dia. Nggak layak. Mari kita saksikan. Koh yuk.